Saa sya vilingi wa maũvoo. Weew'a nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, ũmanya ĩsaa nĩyavika yu tũũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka mũno vaa ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba na Kenya yonthe. Nĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo, na ũmũnthĩ twĩ wa kana, ĩtukũ nĩ 1, mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2024. Kalivũ nthĩnĩ wa vilingi, nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Terry Mwende. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Minista wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Daniel Yumbya, kũtia wĩa kwa itumi ila ũtanaweta. Maminista atano olote kũthũngũlũlwa nĩ nzama ya mbunge nene ya ũandĩkani. Kalonzo Musyoka kũthingĩlĩla kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla ũneenany'a na President Ruto. Na MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa kwĩtya ũekeo kwĩ ene nthĩ ayenda matuumany'e mũuo. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ, na ketha wĩna woni ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩtha ndiũnengeleelya, no ũkatũma kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye. Twĩambĩa nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ, Daniel Yumbya, nĩwatia wĩa. Avithũa kĩĩ nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo, na vala Yumbya ũtanaweta itumi sya kũtia wĩa. O na ũu wĩ o vo, nĩwaweta kana nũminĩte kũnengane valũa wa kũtia wĩa kwĩ ngavana Wavinya Ndeti. Kũtia wĩa kwa Yumbya kwĩũkaa kavinda kaa ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ methĩĩtwe maiteta o mũno kumana na ũiiti mũtweku masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o ma kaunti ĩĩ. Daniel Mwongela nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi na ĩ livoti. Ĩtina wa kũsoma Mbivilia ĩvukunĩ ya Mũtavany'a kĩlungu kya 3, Yumbya nĩwaweta kana ve ĩvinda ya kĩla ũndũ, ĩvinda ya kũthũkũma na ĩvinda ya kũtia wĩa. I want to say that, as the Bible says in Ecclesiastes 3, there is a time for everything. There is a time to cry and a time to laugh. There is a time to come in and a time to leave. My time to leave the department as the Minister for Health in Machakos County Government has come. Kwĩsĩla valũanĩ ũla waandĩkĩa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, Daniel Yumbya nĩwaelesye kana ve ĩvinda ya kĩla ũndũ, na ĩvinda yake ya kũtia wĩa ta minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩvikie, o na kũtw'ĩka ndanaumbũla o na vanini kĩtumi kyake kya kũtia wĩa. This evening, I have written a resignation letter to Her Excellency Honorable Wavinya Ndeti. It says, Honorable Wavinya Ndeti, EGH, Governor, Machakos County. Dear Your Excellency, reference is resignation from the position of CCM Health. Reference is made to the above, and I hereby tender my resignation as the Chief Executive Committee member for Health, effective from the date of this letter. I wish to thank you, to take this opportunity to thank you for the opportunity you accorded me to serve in your cabinet. Ĩtina wa kũsoma valũa ũũ, Yumbya nĩwoombanie mĩio yake, vala katĩ wa mĩio ĩno nĩyĩvo Mbivilia ya Kĩkamba na ya Kĩsũngũ, visa ila wakũnĩtwe e na Mũsumbĩ Doctor William Ruto, ingĩ e vo na ngavana wa kaunti ya Masakũ, na mĩthĩnzĩo ĩla wanengiwe ya kwonany'a ũthũkũmi wake mũseo ta minista silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, na aumaala ovisinĩ. Sasa nasema hivi, jambo ambalo mimi sijasema isiwekwe kwa mdomo yangu. Yale yote nilitaka kusema yako kwa hii barua. Asanteni. Kũtia wĩa kwa Daniel Yumbya nĩkwookĩlya maũkũlyo manene kũyũka ĩvindanĩ ĩvũthũ, ĩtina wa ũla ũnaĩ mũnene wa athũkũmi ovisinĩ wa ngavana wa Masakũ Lawrence Ngovi kũvutwa wĩa kwa itumi ila itanamba kũeleeka. Ti aa elĩ oka matiĩte wĩa kana kũvutwa kuma ũkavanĩ wa ũtongoi silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, ĩndĩ ũla waĩ minista mũvĩanĩ wa devolution silikalĩnĩ ĩno ya Masakũ, Joyce Mwikali, nĩwaũngamiwe wĩa na kũvikĩa ũmũnthĩ ndaaĩsa kũtũngwa. Ũngĩ ũla waũngamiwe wĩa nĩ minista mũvĩanĩ wa itheka, Philip Kilonzo, vala nake minista mũvĩanĩ wa amũika na mathaũ, Onesmus Mwasya, watiie wĩa, o nake ataaĩsa ũnengane kĩtumi kĩla kyatumie atia wĩa. O ũtee wa maminista asu, maovisa mbee wa atatũ, kana ma chief officers ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, nĩmaminĩte ũtia wĩa. Ĩkũlyo ĩnene yĩla yĩendee kũthũngũũta ene nthĩ nĩ, nĩ kyaũ kĩũya kĩngĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ? I thank you. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea mũno, Dan, na ĩndĩ nĩtwĩsaĩthya tũimanya nĩ kyaũ kĩũya kĩngĩ Masakũ. Na valũa ũla wambĩkĩĩa ũyu kuma ovisinĩ wa ngavana nĩ kana Mwandu Wavinya Ndeti nĩweetĩkĩla kana nĩweetĩkĩla valũa ũsu wa Doctor Yumbya wamwandĩkĩa wa kũtia wĩa, na amũtũngĩa mũvea nũndũ wa kĩthito kyake kĩla wĩthĩtwe nakyo nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake kũsongya agenda yake ta ngavana wa Masakũ na mbee kwa andũ ma Masakũ. Kwoou Wavinya Ndeti nĩwaandĩka valũa na eetĩkĩla valũa ũsu wa kũtia wĩa wa minista ũsu ũnaĩ wa ũiiti kaũntĩnĩ ya Masakũ, Daniel Yumbya. Ũsu nĩ valũa ũla wauma kuma ovisinĩ wa ngavana Wavinya Ndeti. Twĩsonga na mbee, ĩseso ya kũthũima maminista eũ olote ma nzama ya kelĩ ya maminista ya President William Ruto nĩyambĩĩa kwĩ ũmũnthĩ, vala mbunge yamekĩa kĩthiminĩ maminista atano olote, kĩla ũmwe ayĩtetea mbee wa nzama ya mbunge ya kũthũima waĩlu wa maovisa olote ma silikalĩ, kana Committee on Appointments, ĩla yĩ ungu wa mwene kĩvĩla, Spika wa mbunge nene Moses Wetang'ula. Wa mbee kũlika kĩthiminĩ kĩĩ eĩ minista mwolote mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Professor Kithure Kindiki, na ũla ũthũkũmi wa volisi ĩvindanĩ ya maandamano ala manaĩ kw'o ma mũika wa Gen Z wooka kũmwandũa maũsũngĩo kauta. Angĩ ala mavika mbee wa nzama ĩĩ nĩ Doctor Debra Mlongo, Alice Wahome, Julius Migosi na Mwandu Soipan Tuya. Benjamin Mwaka nũkũlivoti. Kwa ĩvinda ya kelĩ, ungu wa silikalĩ ya President William Ruto, Professor Abraham Kithure Kindiki eĩ kĩkangĩonĩ ĩngĩ mbee wa nzama ya mbunge ya ũthũimi kũvũkany'a itumi na waĩlu wake ta minista mwolote mũvĩanĩ ũla ũnaĩ nzamanĩ mbĩtu ya maminista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ. Kindiki aivũĩlwa nĩ ĩtu ĩnene ya makũlyo ĩũlũ wa ũthũkũmi wa volisi ĩvindanĩ ya maandamano aa manavĩtie ma mũika wa Gen Z. Ayumbe nĩmamwenda kwa ũmĩlu onany'e ũndũ ũtonya kwĩtanany'a na ikuũ vamwe na maũmĩsya ma ene nthĩ aingĩ mokonĩ ma maovisaa ma volisi ĩvindanĩ ya maandamano ano. If you look at what happened in the last 2 months in this country, the demonstrations and the kind of things that happened, in my view, you look like somebody who was lost. Your presence was not being felt. Your omnipresence was not being felt, if I may say so, because you could see abductions were happening, human rights abuses were happening, but the minister's voice was not being heard in that situation. What do you think, what makes you think that you can serve again in the same docket? Now, the reason that I didn't talk every day is because the events the honorable member is referring to were mainly operational issues. The work of the minister, the cabinet secretary for interior, is to give the organs of national security that fall under that ministry policy direction and policy guidance. And in particular, because we are talking about the police, Mr. Speaker, the police is under independent command. The police did their best. And in the event, as it is possible, that any officer went beyond what is allowed in terms of the use of force, it is now the work of the Independent Police Oversight Authority and other accountability agencies to help the country to bring to closure the issue of justice for excess use of force. Kavilũ kaa kainongamĩla kũthũimĩa vano, Kindiki nũlasimĩka kũelesya itumi sya aki sya ene nthĩ kũvũthĩĩw'a nĩ silikalĩ kwony'a maandamano, vala walũmĩlĩĩlya mwolooto mũseo ũla wambĩĩie na mũika wa Gen Z ũnalikĩlĩilwe nĩ mbũlĩli na kũtw'ĩka maandamano ma ũng'ei wa malĩ, na nĩwathana asyoka ovisinĩ eũka na mwĩao imbya wa kũlũnga maandamano ĩũlũ wa ũtalo wa ene nthĩ mĩatĩanĩonĩ ĩĩ na kĩeleelo kĩtheu kya mĩatĩanĩo ĩno. I've been asked to say whether I'll change my language. Mr. Speaker, I need to clarify that it is true I have used very, very unique language, but Mr. Speaker, this is security language. Ayumaalũka Mwandu Debra Mulongo e mũomonĩ, eyũmbanĩtye kwĩtetea ũndũ wa kwaĩlya mũvĩa wa ũiiti tawe minista mweũ ethĩwa mbunge nĩkũmũvĩtũkĩthya. Mulongo nĩwaweta veĩthĩwa vata kũseũvw'a kwa nzama ya Health Service Commission no kana kũthesya sekta ya ũiiti, vala ĩkũlyo ya kũkitana na angangany'a ovisinĩ mũnene wa mũvĩa wa ũiiti Afya House yamũvĩngĩĩsa vyũ mbee wa nzama ĩno. Will you be able to manage the cartels in Afya House? Because the home of cartels is Afya House. It was christened Mafia House some time back. Do you have what it takes to fight the corruption cartels in Afya House, in NHIF, the cartels in KEMSA? Do you have what it takes? Regarding being able to manage the mafias. You can't manage them, you confront them. That is what you have been asked. You eliminate them. So, Honorable Chair. Your colleague who came earlier said you neutralize them. First of all, we can look at prevention than treatment. And one of the areas is the early warning indicators. We can use a digital platform, yeah? We can use, you know, open tenders or transparent tenders, and we can use independent bodies to monitor this, and engaging the EACC and other bodies. I, Alice Muthoni Wahome. Na Mwandu Alice Muthoni Wahome nũlolotetwe kũsyoka ĩngĩ nzamanĩ ya maminista mũvĩanĩ wa itheka. Julius Mikosi nũlolotetwe kũtw'ĩka minista mũvĩanĩ wa kĩsomo, na Mwandu Soipan Tuya, ũla yu ũkwĩthwa ithaa iatũ mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩ na maũndũ ma ita, nĩmo meĩ ma mũthya kũlika kĩvĩlanĩ kĩĩ mũtĩa. Ungu wa itho ĩkalĩku ya spika mbungenĩ ya katĩ Moses Wetangula. Bring the next. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge nĩ kauntinĩ ya Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩ o kauntinĩ ya Ilovi, mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwathingĩlĩla kana ndaĩsa kwĩkonia na ũneenany'a o na ũmwe na silikalĩ ya President William Ruto. Aineena kwĩ ĩyoo masaanĩ ma ĩĩ ya mawĩoo ĩtina wa kũvika kyathĩnĩ kya mboya kya kũvoya mwĩĩ wa mũtangaasi Mercy Mawĩa Kamũetangi kanisanĩ wa AIC Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi, Kalonzo nũwetie kana ũmbano ũla manatwaisye na Raila Odinga ũnaĩ wa nzama nene ya Azimio, na vala manamũkũlilye Odinga makũlyo ĩũlũ wa ũnyanya wake na President Ruto ĩtina wa amemba ana ma ODM kwolootwa ta maminista nĩ President Ruto. Lina Mũsangi nũkũelesya. Onena mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana mũkutano wake na Raila Odinga katĩ wa ndongoi ingĩ ũnaĩ wa kũneenea ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio la Umoja ĩtina wa ndongoi inya sya kyama kya ODM kwolootwa ta maminista, vala wavũthĩĩsye ĩtambya yĩĩ ya atongoi aa ana. Kalonzo nĩwaweta kana vai kwĩthĩwa ũneenany'a na serikali ĩĩ ya Mũsumbĩ William Ruto na kwĩthĩwa mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kwĩthĩa anawetie kana vanaĩ na ũneenany'a nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio kũkonĩa kwĩkala nthĩ na Mũsumbĩ nthĩnĩ wa kĩla Ruto ũkwĩta national unity. The Honorable Raila took the opportunity to brief the summit because we had not met, we have not met for quite a while. Was from that briefing was these members, the four of them at the time, were very keen to join Ruto's administration without even a properly negotiated coalition agreement. Ni kama mtu ako na hamu kuolewa. So they jumped in, And we got that briefing. But we also, I remember telling my brother Raila that you have been snookered. Those are the words I used. That this thing about national conversation or convention will not happen because Ruto has got what he wanted and what he calls government of national unity. And there's no government of national unity because there cannot be. Even if for a moment you are to assume amechukua watu wa ODM, but ODM plus Kenya Kwanza is not national unity. And so the rest of us are very clear that William Ruto snookered Raila Odinga, and so Raila was himself very unhappy. He was actually telling him, calling him from, or sending emissaries to tell him not to announce the cabinet, his other half, before he came back. But that is all now water under the bridge. Kalonzo nũkũweta ta ndongoi ya kyama kya Wiper nũnanenganie mwolooto kana ayumbe ma kyama kĩĩ maĩle ũleana na nzama ĩĩ ya maminista na mũno ana ala manaumie kyamanĩ kya ODM. Yĩngĩ nĩwaweta kana onetha ti wendi woo kũvunzya ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio One Kenya, wetha vakethwa na vata, ngwatanĩo ĩĩ ĩkavunzwa nĩ ndongoi syonthe. Realization of a viable Azimio la Umoja One Kenya coalition. However, we took the decision that Azimio will stand as Azimio. And if we are going to disband Azimio, we'll do it together, not separately. Because even our friend Peter Munya, who wanted to issue a statement that is also PNU is pulling out, we were able to agree if we are going to have to do away with Azimio la Umoja One Kenya, which is not our intention, we'll have to do it together. Take a decision. So I thought it's important. Another thing that came out of that consultation. Kumana na kwĩthĩa na nzeke sya kana mũnini wa mũsumbĩ nũkwenda kwĩkw'a nza wenda impeachment, Kalonzo nĩwaweta kana wetha mũtalatala wa kwĩkw'a nza kwa Gachagua ũkavikwa mbungenĩ, ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio ĩkaleana naw'o. Nake ũla waĩ ngavana wa Kitui Mwandu Charity Ngilu nũwetie kana ena mũĩkĩĩo kana mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper akeethwa mũsumbĩ sua ũmwe. The summit of Azimio, including Raila Odinga himself, we have taken the position, if they bring an impeachment motion against the Deputy President, what is his name? Riggy G, we will, Azimio, oppose it. We don't want to be drawn into those unnecessary fights between a sinking administration. Tumekataa hiyo. We said we are not interested. So even today, you see they are fighting over who is Secretary General, who is not Secretary General, those things. So let them fight their own battles within their coalition. They should not bring Azimio la Umoja into their catfights. Ngũripota Evelyn Ngũa, maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, MCA wa wodi ya Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwamenda ene nthĩ kĩsionĩ kĩu kũkwatĩlĩla mũuo kũu ayĩtya ũekeo kwĩ wanda kuma kwĩ mũndũ w'onthe etha amũvĩtĩisye. Ndawa eweta ũvungũlu wa mũuo ũla ũnekũmbĩlĩla kĩsio kyu mĩthenya mĩvũthũ ta ũndũ ũte wa kũtaĩa na ta ũnatiie ene nthĩ aingĩ na vwia. Aineena na atandĩthya sokonĩ wa Matuu, Ndawa nĩwamenda ene nthĩ kũsũvĩa kĩsio na kũkwatĩlĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masaku. Ben Mũsaũ na ĩlivoti. Aineena na atandĩthya sokonĩ wa Matuu ĩtina wa kũvingũa mũlati wa kyoo kya soko, Ndawa nĩwamenda ene nthĩ ma Matuu kũkwatĩlĩĩla mũuo. Aiweta kĩsio kĩĩ ta kĩneekũmbĩlwe nĩ wia kumana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ila inakũsĩĩwe syumwanĩ mbĩtũku. Kĩla kĩneethĩwa vaa Matuu, nĩenda ũneena kwa ũkuvĩ. It is very unfortunate Matuu ĩtĩnavikie state ĩsu. Na kyu nĩ kĩndũ kyaĩte ũlaanĩwa nĩ kĩla mũndũ. Lakini nũndũ syathĩ na mavinda onthe nĩ syaũ? Twĩtĩkĩla kĩna kĩneekie ata? Na tũivoya andũ asu nĩ kenda ala maneekie kĩla kĩthũku, Ngai amonie mekaya kĩla kĩkw'o ata? Tyo w'o? Nyie ndikwenda kũea ngewa. Nũndũ makũlyo aa ngeĩkũlya, ndinesa ona answer up to now. Kĩla kĩtuma kĩndũ kĩondoka, kĩkai nginya kwa mũndũ, kĩkanange malĩ ya mũndũ. Kiko ndithee kĩkwatya, tyo w'o? MCA Ndawa eweta syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ila inekũmbĩile soko ũyũ ta ite sya kũtaĩa, na vala weetya ũekeo kwĩ Wanda aketha avĩtĩisye ene nthĩ kana ũmwe wamo. Lakini ndi o mũndũ. Kana nĩ malaika? Nĩ malaika? Ndi o mũndũ. Yo nĩ make mistake o ta mũndũ ũla ũngĩ. In case ngeba navĩtĩsye mũndũ. Ngeba navĩtĩsye kyaũ? Mũndũ. Eh? Mũndũ. Andeke. Eke ata? Eke ata? Ĩĩ, na andũ angĩ maikasave nũndũ wa Ndawa. Tafadhali. Na nĩkũlya kwa ndaĩa kĩla kĩneekiwe kwakwa. Nĩvoya Ngai kĩikaaĩkwe kwa mũndũ ũngĩ. Amen. Ti sawa? Kĩikaaĩkwe kwa kyaũ? Kwa mũndũ ũngĩ. Kwa mũndũ ũngĩ. Andũ ala anake ala maũthiũũka mayĩka sila mekwĩka. Isu nĩ syana sitũ. Kana ti syana sitũ? Syana sitũ. Ti syana sitũ? Na nũndũ ũu nũneekiwe na tũtũngwe ĩtina. Tũkĩte kwasya, emba ĩvatonyeka. Syana isu nĩ sya Matuu, na itũ tĩ ma Matuu, na tĩsũvĩi Matuu yaũ? Ithyonthe. Nĩ kenda tĩkale na kyaũ? Tĩkale na mũuo. Kĩla kĩ maana nĩ kyo kyu. Na nasya, in case, no ndi malaika. Nũndũ nũvĩtasya ateka ata? Ateka ata? Ngeba navĩtĩsye mũndũ. Nĩeke ata? Ona kwa Ngai ti aumbũla. Nĩweka ata? Waumbũla weka ata? Yena umbũla ve ngũsĩ. Ĩla umbũla ve ngũsĩ. Eh? Ngemba ndithĩnw'a nũndũ wa kĩndũ neekie, nĩke ata? O ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ kũsũvĩa kĩsio, aithingĩlĩĩla vata wa kũvoyanĩa na kũvoyea isio, o vamwe na nthĩ ya Kenya yonthe. Nĩasya no mona syĩla iendee. Na iendee vaa Matuu voka, iendee Kenya yonthe. Ti ũw'o? Nendaa ũmũkũlya kwa ndaĩa, mwathi o kyumwa kana mwa mĩsyĩ kwenyu. Tĩvoyei nthĩ yaitũ. Ti w'o? Ya Kenya yĩmbwe na kyaũ? Tĩvoyei kaũnti ya Masakũ no yĩmbwe na kyaũ? Tĩvoyei Matuu yaitũ no yĩmbwe na kyaũ? Yĩmbwe na mũuo. Nĩ kenda wĩsethĩa andũ maitũ mathũkũma mate na wia na mate na wasiwasi. Ti ũw'o? Mũndũ wĩ na wia, mũndũ wĩ na wia ndesa ũconcentrate wĩanĩ wake. Ti ũw'o? Mbii, ũkalilya mbii, mbii inoa, na ile aonoa, nũndũ kekalaa kesĩ, vaisaa kataathwa. Ti ũw'o? Kana kakekwata, kakoawa. Ti ũw'o? Na nũndũ wa wia ũsu kayĩsaa kakekata, kakanoa. Nĩenda andũ makwa mekale mate na kyaũ? Mate na wia. Kĩndũ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Saa 4 sya wĩoo itiele ndatĩka 7, nĩ masaa ma kwamba kũthi ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Na ndaendete ũthyũmũonĩ, Gideon Mũinde easya kana aandĩkĩte ũtũmani akũlĩtye Yumbya nĩ kyaũ kĩũya kĩngĩ pamoja nĩ ova ngalĩko sya Tumba, Kasinga, ngalĩko sya Masakũ. Na ĩndĩ ũsu eneenea ĩla ngewa twambĩĩie nayo ya minista wa ũiiti Masakũ, Daniel Yumbya, kũtia wĩa. Ndũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmokĩte. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya mwaitũ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Kĩtondo Mwenga kuma ũtũinĩ wa Kalandũli Ngomenĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, na ũla kwa kavinda kaingĩ wĩthĩĩtwe aivoya ũkomo kwa atũi kumana na mathĩna ma nyũmba. Nĩwakũlya ndongoi kauntinĩ ya Kitui na andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye kũkwata nyũmba yĩ kĩtumi. Aineena na Mũtongoi TV, mwaitũ ũsu, na ũla nĩ ndiwa na wĩna syana ilĩ syĩ na mathĩna ma kĩlĩko, nĩwaweta ta we wĩthĩĩtwe wĩkwatyo na ũtethyo wa syana isu na ndena ũtonyi wa kũkwata nyũmba vandũ matonya kwĩvitha ĩvinda ya mbua kana sua kumana na ũkya ũla wĩkũmbĩlĩte mũsyĩ ũũ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo nũvikie mũsyĩnĩ kwa mwaitũ ũũ ku Ngomenĩ na atũmbanĩsya ĩ livoti. Nganyie ndiĩngĩ ai. Wĩneena ata na imwenekewe? Mwaitũ kwa ĩsyĩtwa Kĩtondo Mwenga kuma ũtũinĩ wa Kalandũli Ngomenĩ ĩla ĩ Mwingĩ ya ĩũlũ va kauntinĩ ya Kitui ethĩĩtwe kwa kavinda kaingĩ evoya ũkomo kuma kwa atũi kumana na mathĩna ma nyũmba, na mũno ĩvinda ya mbua vala wakũlya ndongoi kuma vaa kauntinĩ ya Kitui itongoew'e nĩ ndongoi ya aka Dr. Irene Kasalu vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye akwate nyũmba yĩ kĩtumi ũtonya kwĩkala na syana syake. Kũndũ kwa ũkoma kwĩ na thĩna, nũndũ nyie katavw'ĩrũ kakwa no kamwe nĩ na kyana nene na kĩũkoma. Kĩingwa vandũ kĩkoma. Tũkaa twĩtũngĩanĩe vamwe ta makitĩ. Na mbua ĩnĩkya kua tũthi ũkoma mĩsyĩnĩ. Mbĩ ũla wĩtawa Katalũ, nĩnamũkũlya endetheesye. Koma nĩ thĩna. Mbua yaoka nene tũkaa tũkwiyũka. Tũvũthĩte na ũtukũ tũthi ũkaa mĩsyĩnĩ. Kũnyomba iwavalũkangie. Ve mũndũ ũmbakĩa mũtumĩa wakwie. Mwaitũ na ũla nĩ ndiwa ethĩĩtwe na syana itatũ, vala ilĩ syĩ na mathĩna ma kĩlĩko, na ũla ũmwe nĩ ũnavonokie kuma thĩnanĩ wa kĩlĩko ĩtina wa kũvoa. Ũtethyo ũyũ wĩndetheesye na wĩndetheesye nĩ ng'oi na ngũa sya wana ũũ vala kũthomea, vandũ va ũkoma na lĩu. O na wĩ o vo, mwaitũ ũũ e na mwĩĩtu ũmwe na ũla ũvikĩte na kũtetheka na syana ilĩ ila waendee na kũthĩnany'a nasyo ũndũ syũvikĩe na kũsoma vamwe na kwĩmanthĩa kĩndũ kya kũya. Ũmwe nĩ vuvu, e na wana wĩlĩ, vai ũndũ wĩtethasya. Mwana ũngĩ nĩwathũkie, mũtumĩa mũnene wĩtawa Mũtee, nake nĩwathũkie, kĩlĩko kyathũkie. Ũthu ndetethya, andũ asu monthe ninyie ndethasya. Na kũkomana ndametalaa, nũndũ mbandaa nĩ thimbi, kũũkawa kw'onthe. Ndiĩ ng'oi, wana ũũ nĩkeaa na kyatĩ, na kũveka kĩvarũa. Kũvanda nĩ nthangaa nĩ thimbi. Thĩna ũmwe nũthu, kĩw'ũ ndavaa Ngomenĩ na katoma na mũongo. Ũte na mathĩna ma nyũmba, maũndũ ma mĩĩle mũsyĩnĩ ũũ nĩwaweta nĩ thĩna mũnene kumana kwĩthĩa atanakwata ĩvinda ya kũĩma mbua yaua, vala ĩvinda yingĩ ũneekonasya kũsisya syana syake ila syĩ na mathĩna ma kĩlĩko vamwe na tũmwĩsũkũe tũũ na kũema kũthi mũũndanĩ. Ũũ ve kũtũmwa, ũla ve kũtũmwa. Kaa yu iko nĩkeambĩndangie vu, akwĩndanga tũũvanda. Yu yo nendaa kathomea va ndungunĩ. Ĩndĩ ũketha kwĩthĩa ndungunĩ nĩ ve ma, na ve mũndũ wĩ na vinya ũtonya ũmatwaa vandũ mathomea, no mathi ũthoma. Na ngũti wa thĩna wakwa. Atũi make na ala maneenaa kĩsese kĩĩ nĩmaweta kana mathĩna ma mwaitũ methĩĩtwe memakiita mũno na kũkũlya no kana avikĩe na kũtetheew'a. Ta jirani wa kĩveti kĩĩ wakĩtwa Kĩtondo wa Mwĩsi, kĩna mathĩna ma kwĩkala na mathĩna. Andũ ala matianĩtye ũsyo mũũme nĩwetiĩte makĩlengie, na kyakĩte kĩ kyoka. Ikoou, nĩkĩthwaa na mathĩna kĩna andũ matoelewa, angĩ mena mathĩna ma kũthi, syana sitomanya kũũngama, lakini kyo kĩkalaa na thĩna. Yu nĩngũkũlya ala me ivĩlanĩ matonya kwona tei makĩtetheesye, teka ũndũ ũngĩ, tei syana nasyo. Nũndũ na vandũ va ũkoma nĩ mathĩna nĩtakĩaa. Irene Kasalũ, nĩngũkũlya, katika Kitui, kĩveti kĩĩ no mũndũ mũka taku ũkĩtetheesye. Yu metho onthe masĩte ndongoi ila ikwĩyumĩlya kũtetheesya mwaitũ ũũ kuma ũkombonĩ wa ũkya. Ngakwata o vandũ va ũkoma vatheo. Thĩna wĩ vu, kang'oli. Ngwakya kana kaa, na kaa kangĩ ikothi sukulu. Meena ũla ũmatetheekya, thĩna ũmwe nũthu. Kĩw'ũ nĩ mwongo, ngwakya ovu, ngwa twĩvũa, twĩkalaa twilye. Ĩĩ nĩ thĩna ũthu. Wataveli ingĩ kyo kakua, mwĩnyw'a. Nĩ thĩna mũnene mũno. Ndilivota Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV, kuma Mwingĩ ya ĩũlũ va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Aya, katweteele twone mwaitũ ũsu ala meo kwĩyumĩlya nĩ meva. Kitui kwĩ ndongoi mbingĩ. Twĩkwatĩa kana twambĩe na mũyumbe wa kĩsio kĩu, MCA, na ala angĩ onthe nĩmew'a kĩĩo kĩu na andũ ma ngoo ya ũlau nĩmeũmũtethya. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ Mwandu, Consolata Mũtĩsya, nĩwenda asyai kũtetheanĩsya kũkwata mbau na kwaĩlya kĩsomo kya CBC. Consolata aweta kana kĩsomo kĩĩ kĩna mĩsingi ya kũea inengo sya syana nini na ila ikatetheesya kwaĩlya ũnĩ wa amanyĩw'a. Aneena kĩĩ nthĩnĩ wa ũmbano na asyai na amanyĩw'a ma ECDE ma sukulu wa Tala SA kũya Matũngũlũ nthĩnĩ wa mũvango wa kũkwata mbau amanyĩw'a aa na ala manasindie nthĩnĩ wa mathaũ ma wini na meteele kũthi mbee mathaũnĩ ma Nationals kũya Eldoret, kauntinĩ ya Uasin Gishu, maũndũnĩ ma wini kyumwanĩ kyũkĩte. Boni Mũtĩsya nĩwavika vaa na atũmbanĩsya ĩ livoti. Minista Consolata Mũtĩsya aweta kana ve waĩlu amanyĩw'a na syana ila syĩ nengo kĩvathũkany'o ikwatwa mbau na mũno mũno kwĩsĩla kĩsomo kya CBC, kĩndũ kĩla kĩtonya kũtetheesya mwĩana woo na mũno mũno ĩvinda yũkĩte. Asyai nĩngũmakũlya mũno ma Masakũ, syana ta ii sya vaa sisindie nationals syĩ nini, nĩ kĩndũ kĩseo nũndũ nĩ kwonany'a kana ithyĩ nĩtũkwatĩĩe ũla mũvango wa CBC, competence based, kana syana ii nitonya ĩtha syĩ na talents tofauti, ti lasima syĩthe syĩ ũvĩanĩ wa masomo peke yake, talent ya extracurricular. Nĩ kana kana ketha nĩ ka gifted ngalĩko ya mathaũ, kana ku kakuzwe kaendee ketw'ĩka mũndũ mũnene ngalĩkonĩ ĩsu. Nĩtonete andũ aingĩ mai benefit kwa talent syoo. Nĩtonete musicians, nĩtonete actors, nĩtonete graphic designers. Syana syakwatie ngalĩko mũvĩa ũmwe na syaendeea, na especially nthĩ sya nza. Na nĩkyo kĩnookie kũu kwitũ Kenya twavanga o naitũ tũ embrace CBC, nĩ kana syana sitũ nasyo syĩthe no itonye kũfaidĩka kwa talent yoo ila Ngai ũmanengete. Ũtavĩ weta kana mũvea wake kauntinĩ ya Masakũ maũndũnĩ ma kĩsomo nũendee na ũkwata mbau syana nini sya ilasi sya ECD, na mũno mũno kũinenga lĩu na yĩia ya mũvango ũla wambĩlĩlwe nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, no kana kũĩkĩĩthya kana ũtalo ũla ũendee na kwongeleka masukulunĩ nĩwasũvĩka na kĩsomo kũendeea na ũlũngala. Tũngĩa Her Excellency Madam Wavinya Ndeti mũvea mũnene mũno nũndũ wa flagship project yake ya feeding program na milk program. Nĩtwonete masukulu maitũ ma Masakũ, syana sya ECD syonthe nĩinyusaa yĩia twice in a week, na ikaya lĩu, mũsele na mboso kĩla mũthenya. Na nĩtwonete syana support isu nĩyĩkĩte nesa. Syana siyũtĩĩa sukulu, namba sya syana ii nĩsyongelekile vyũ. Tũyambĩĩa twaĩ 37,000, na yu syana nivikĩte 42,000. Kwoou yu nĩ ĩtambya ĩseo syana sitũ syonthe syĩ sukulu, nũndũ syana mbingĩ inaendaa sukulu, lakini yu nũndũ wa lĩu na yĩia nĩsyendaa sukulu na iitĩaa sukulu. Na kĩkĩte nesa nũndũ o namo asyai nĩmathyũmũĩte wĩa wa ũmantha lĩu na makeka maũndũ angĩ nĩ kana tũtimize chakula mezani, pesa mfukoni. Ũũ wakwatwa mbau na atongoi angĩ kĩvathũkany'o, va mwalimũ wa sukulu ũyũ na ovisa ũla ũngamĩte isio syonthe sya Matũngũlũ, ala mendekethya maũndũ ma vata nthĩnĩ wa kĩsomo, na mũno mũno kũkwata syana mbau ila syendee na mathaũ kĩvathũkany'o isionĩ ithi. Ũmũnthĩ nĩtũkie vaa Tala SA Primary School, twetete support ya governor witũ, Her Excellency Madam Wavinya Ndeti, ĩla ũnenganie syana ii sitũ sya ECD vaa Tala, nĩ kana moke mathi masindanonĩ nationals kũũya Eldoret, nũndũ syana ii ninasindie kuma zonal nginya regionals, na yu maĩle ũthi nationals. Kwoou nĩtaete support yoo ĩla ĩnenganĩtwe nĩ governor, nĩ kana syana ii si facilitatĩwe, nĩ kana si manage kũthi mathaũnĩ asu. Ninyie head teacher wa sukulu wa Tala SDA, na kwakwa nĩ kũtũnga mũvea mũno kwa ngavana kwĩsĩla ovisinĩ wa waziri, ala mokie na timu yoo kũ represent Her Excellency. Twĩtũnga mũvea mũno nũndũ ithyĩ twĩ kĩvindunĩ. Ĩla tũnamanyie syana nisindie, nĩtũneewie mũyo, ĩndĩ twakwatwa nĩ kyeva nũndũ nĩtwĩsĩ kana tũitonya kwona transport ya ũthi kwa kũya Eldoret nũndũ nĩ vaasa, ve na mbesa mbingĩ. Twĩna mũvea mũnene vyũ kũla kwĩ gavana waitũ, Her Excellency Madam Wavinya Ndeti, nũndũ wa ũkwata syana sitũ mbau ila sya ECD sya vaa Tala Township, nũndũ wa kũthi Eldoret na kũsyoka. Gavana aendeea na kwĩka nesa. Waswahili walisema, "Tenda mema, nenda zako." Na nĩtũnga mũvea gavana nũndũ wa kwĩthwa ona ĩtwĩwa ĩtũkwata class kĩseo kya ECD class, nũndũ no twĩsĩ ECD nĩyo devolved. Masomo ala angĩ me ĩũlangũ me nthĩnĩ wa national government. Gavana tũnenge class kĩu, ĩtũendeea kũkwata kw'oko, na ĩndĩ Matũngũlũ ene nthĩ, tũsũvĩe mali ĩla twĩ nayo, na project sya county syonthe ila syĩ isionĩ sitũ, tũsũvĩe tũiketĩkĩle syanangwe. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Ngũlũnĩ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũthi kũya kĩsũanĩ, ene nthĩ kĩsionĩ kya Mwaeba, sub-kauntinĩ ya Jomvu, kauntinĩ ya Mombasa, nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũmetana na kĩtonga kĩmwe kĩla kĩthĩĩtwe kĩyenda kũmang'uthũla kuma kĩthekanĩ kya eka mbee wa 30, na kĩla meũweta kana methĩĩtwe mayĩkala vo kwa kĩlungu kya mbee wa myaka 60. Ene nthĩ aa na ala mena ũthatu mwingĩ mũno nĩmakũweta kana kyumwanĩ kĩvĩtu nĩmanavithũkĩwe nĩ nguthu ya imwana itongoew'e nĩ maovisa ma volisi na kũmomboea nyũmba syoo vala maumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũlikĩlĩla katĩ na kwĩtana mĩsyĩ mbee wa 30 na ila yĩkalaa kĩsionĩ kĩĩ. Angelina Mose nũkũlivoti. Ene nthĩ aa nĩmaelesye kana kyumwanĩ kĩvĩtu nĩmavithũkĩwe nĩ nguthu ya imwana na ĩla yatianĩte na maovisaa ma volisi na kũomelewa nyũmba syoo vala yu mate na mawĩkalo. Viongozi wako, sisi tulikuwa tukikaa tukijua hii community imekuwa kama community land, tutakuja tuweze kugawanyiwa, tugawanyiwe vipande vipande, kila mtu aweze kupata sehemu yake. Lakini leo tutashangaa tajiri kutoka from nowhere amekuja, amenyakua, ametuvunjia, watu wanalala nje kama vile mmeona, watu wanalala nje mpaka sasa pale mnavyoona. Nyumba ndizo zimeangushwa, watu wanalala nje, watoto hawana mahali pa kupikia, mvua, jua, yote ni yetu. Kwa hivyo wanavyoweza kupewa haki. Lakini huyu tajiri akija, huwa anasema ameuziwa hii shamba na Geshanga. Sasa hatujamuona hata huyo tajiri mwenyewe anajiita Shereji. Sasa hiyo tarehe 10 tulifuatwa hapa saa 10 usiku na maaskari wa kutoka Jomvu. Hiyo court order anasema hawakutuonyesha. Ĩngĩ nĩmakũelesya kana nĩmethĩĩtwe mayĩkala kĩthekanĩ kĩĩ kwa kĩlungu kya myaka mbee wa 60 me na mũuo, na vaiĩ kĩtonga kyavikie kwĩyumĩlya ateo oyu mĩtũkĩ vala kĩtonga kĩĩ kyambĩĩsye matĩsya na kwambĩĩsya kwaka ũkũta kĩthekanĩ kĩĩ. Ni miaka karibu miaka 60 na tumeishi hapa, hatujaona watu ambao wanakuja wakiclaim kama hii shamba ni yao. Juzi tumeshangaa hii tarehe 10 ya mwezi wa 7 hii mwaka huu, tunaona kama Shereji amekuja, anasema mahali anunua, na hatujawekewa mkutano kwa chifu, hatujawekewa mkutano kwa mzee wa mtaa, hatujawekewa mkutano kwa DO, na tunasemekana kama kuna court order. Court order yenyewe ambayo ilikuja, hatujaiona sisi kwa macho, tumeshtukia, tumevunjiwa, na wanasema kwamba ni lazima tuweze kutoka. Tena anatuma watu wake hivyo hivyo, wanatufuata kila saa, wafanyikazi wake. Wanasema, anatuuliza, "Hamjaondoka?" Na isitoshe, hapa sisi, area hii yote tulipewa namba za squatter. Yangu ni F13/06, yule F13/04, huyo mwingine F13/05, kuendelea hivyo. Yu ene nthĩ aa na ala me na ũthatu mwingĩ mũno nĩmeekaĩle silikalĩ kũlikĩlĩla katĩ na kũmetana nĩ kana maeke kũnyamasw'a nĩ kĩtonga kĩĩ. Mpaka saa hii hatujapata mwelekeo wa kujua sisi tunaenda wapi. Na viongozi tuko nao, sio kuwa hawajui, washaelezewa, na hakuna kiongozi yoyote ashakuja kutushika mkono ama kutuambia kuwa janga hili tunawasaidia kwa shauri, sisi ndio mlitupatia kura. Kwa hivyo tunahitaji viongozi waangalie hili janga la sisi huku tumevunjiwa, na sisi tunaenda wapi ama tunakula wapi. Kavindanĩ kau, Bradley Ouna, na ũla nĩ mũteti wa haki sya mwene nthĩ, nĩwakũlya silikalĩ kũmatetheesya ene nthĩ aa nĩ kana maikavikĩĩe kwasya kĩtheka kyoo kũla kwĩ kĩtonga kĩĩ. Pale ambapo kipande kile cha shamba kiko ni mahali security area. Anayebomolea hawa mashamba haya anataka kutengeza inland container depot, na pale ni karibu na uwanja wa ndege, mita kama 5 kutoka uwanja wa ndege. It's a security risk hapa Kenya kuweka inland container depot karibu na uwanja wa ndege, kulingana na vile hali ya Kenya ilivyo kwa insecurity na mambo ya terrorism. Pili, tunataka kuambia, na hata kama yule bwenyenye ataweza kutoa wale, waweze kulipwa. Kwa saa hii, wale wakazi ambao wamebomolewa manyumba wanalala kwa baridi, mvua inanyesha, hakuna court order, na ile court order ambayo anaileta pale tunaiona kama ni fake. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse. Aya, aya, nĩ mũvea mũno Angie, twĩvika vau na tũtaumaalĩte maũtũmani o mavũthũ. Ve mũndũ ũkwĩtwa Julius Mũtĩsya easya Yũmbya nĩweeka nesa mwa, nĩ mũkũũ athũkĩe mũika ũthũkũme. Aneenela ngewa ya Minister Daniel Yũmbya kũtia wĩa. Miriam Makeba, mũtwana akasya Machakos County, what is? Ũsu ekũlya nĩ kyaũ kĩendee nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Na ĩndĩ nake Little Bob easya kweli nthĩ ĩno kwĩ andũ mathĩnaa. Ngai, keka ve ũndũ wĩka, ote, tũkeanĩwa kĩ-mĩkalĩle. Yani ve andũ matonaa kya kũya, namo angĩ, ona maiya lĩu wa ũkoma, na maikoma nthĩ, na vaa Kenya per day, silingi bilioni 2 nĩsyaa kwĩsĩla corruption. Na ĩndĩ ũsu aneeneela ngewa tweka ya kũya Ngomeni Mwingĩ, ũla mwaitũ ũkwenda ũtethyo. Easya, kweli nĩw'o kwĩ andũ meũnyamaa na kwĩ angĩ namo methĩĩtwe maisũnga na mbesa sya ũlũsani. Aya, nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ndũmaalĩte, nĩ kũlilikany'a kana mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katano, ve na kyathĩ kya mathiko kya mũtũtia mũtangaasi ũnaĩ nguma Mase Mawĩa Kamũetangi kũya kauntinĩ ya Nyandarua. Kũu kyathĩ kĩu kĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, na nĩtwĩthaa tũikwatĩanĩa ngalĩkonĩ ĩsu, na vala tũkwĩthaa tũikũetee ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla kamemenĩ kaku ka mavisa kala wĩ vata mũno nako ka Mũtongoi TV. Kwoou twĩthĩane Nyandarua ala makwĩtha, ala meũkwata mwanya wa kũvika mathikonĩ kũmumaasya Masi Mawĩa Kamũetangi. Vala tũkũendeea na kwasya kana aendee na ũthyũmũa nesa. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Terry Mwende. Kwa oyu nĩkũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.